Ndau mbuo mienh muoz aqv, ninh nyanc buonv. Yiem biauv nyei haaix wuov mbuo nyanc guai youz aqv. Taux naaiv jiex hei mbuo nyanc nzormc buonv liuz, hitv dangh mbuo nzuonx nyei. Mv dauh hnangv hei hnangv jangx gorngv mbuox mienh muoz oc, maaih maaih wuonv camv gau lorqc, ninh mv deix nyaanh, jangx kuv ninh zuqc nzing yaac, ninh mv hoc dorngc aqv. Taux naaiv dorngx naaiv daaih mbuo bieqc ndau, maaiz nzormc naaiv, naaiv deix buonv nyanc gaax. Bây giờ mấy hôm là có người vào đây ăn nhiều đấy. Taux cuotv janx zoux nzormc buonv daaih mbuo nyanc. Maiv se nor mienh muoz, kuv gorx loh. Taux naaiv daaih dorh nyanc oc, maiv jienv naaiv. Naaiv naaiv. Mienh muoz, taux nzormc nyanc gaax oc. Mienh muoz, nyanc naaiv oc, naaiv hitv hnoi aqv. Naaiv se ninh mbuo nyei orv, ninh mbuo orv, ninh mbuo an wuov ninh mbuo ga'naaiv ninh mbuo zatv daaih. Mangc deix se nyei ba'ziqv oc, mienh muoz. Mv baac zungv maaih mienh nyei, mv maaih bung zungv maaih mienh nyei. Maaih mienh camv nyei. Mv baac nyanc buonv naaiv, mv baac ninh yietc nzormc hnangv nor naaiv. Naaiv Việt Nam nyaanh laaix 20 cin oc. Mbuo cuotv weic đô la ndorn wuov. Se yietc ndorn, mv nangh taux yietc ndorn. Naaiv ga'naaiv ndaang maeng nyei, kuv nyei oc, naaiv se la'zengc nyauc. Mv baac liuz naaiv nyanc mbuo an diqv dien oc, ziu, an diqv hueic ziu oc, se hueic ziu. Maiv deix ninh mbuo sa'dei jiuc jienv ninh mbuo faaux ziu fai nor, maaih jienv deix nyei yaauc mienh muoz. Yaac gorx mienh muoz, wuov gorx. Hnamv baan diuh naaiv, yiem yie mbuo naaiv laangz oc, yie mbuo gorngv heuc Faam Guiv Ndaang naaiv. Yie hnoi ziouc deix gorx yiem wuov Meiv Guoqv, Meiv Guoqv deic-bung naaiv, yie mbuo gorngv taux Faam Guiv Ndaang naaiv. Gorx maaih deix gorx mbuo hiuv, yie mbuo naaiv naaiv oc, yie mbuo gorngv heuc Faam Guiv Ndaang naaiv. Naaiv maaih camv diuh lorqc, mbuo mienh maaih deix yie zungv hiuv duqv ninh mienh mbuox heuc haaix nyungc. Yie hiuv duqv la'zengc nyauc. Diuh mbuo gorngv, diuh naaiv mienh oc, diuh aac. Mv zeiz liouc aqv, diuh aac. Haaix zouv mienh zeiz? Haaix zouv mienh zeiz? Kuv gorx mienh muoz. Gorngv naaiv ninh kuv gorngv mbuo nyanc. Haaix dauh jiex yie hnamv kuv aqv. Gorx mbuo jiex yie hnamv nyei kuv aqv. Maiv jiex hei nor, baac hei yaac namx nyei, juangv nyei, mbuo nyanc naaiv mbuo jorm yaac kuv gorx. Mienh muoz, yiem naaiv norm hei naaiv se gaengh yie biauv wuov ninh gorngv 37 diuh kilo. Hnangv baac yietc zungv taux naaiv mbuo zuqc nyanc daaih naaiv aqv, mbuo nyanc nzormc wuonv fai mbuo nyanc hnaangx liuz mbuo nzuonx, mbuo sic daaih nzuonx duqv. Mv baac nyanc duqv nzuonx duqv lorz daaih haiz hnyouv nqaai nyei oc, daaih go nyei. Duqv mienh muoz, mv baac camv baac hei naaiv oc. Duqv taux camv nyei lorqc. Mbuo gorngv nyanc hnaangx ziouc mbuo nyanc wuonv nor, mv gaengh siouc bun mienh muoz camv nor, yietc dangh oc. Daaih nyanc wuonv, norm biauv naaiv nyanc wuonv. Mv baac maaih hei maaih i buo norm biauv nyanc hnaangx nyanc wuonv kuv nyei, ninh nyanc zinh ninh nangv jaaix. Mv baac naaiv nyanc wuonv oc, mv gaax lungh la'horngc deix mbiungc aqv, lungh nzueic oc, maaih ziangh hoc lorz yie laengz borqc jienv mienh muoz nor mingh saau daaih yie mingh saau gaax hei naaiv, heuc mbuo mingh saau hei aqv. Mbuo maaih ziangh hoc lorz mbuo yie dorh mienh muoz taux huaav mbuo gorngv taav mbaaux oc, taav mbaaux gorngv aqv, mbuo maaih deix ndau yaac mbuo mingh naaiv buangh zuqc wuov 107, 106, 107 naaiv deix i hnoi oc, mbuo maaih mbuo Iu-Mienh yiem naaiv mbuo maaih ga'naaiv camv nyei. Mienh muoz. Mv baac nyanc wuonv naaiv maaih deix ga'naaiv ndaang maiv bieqc jienv nor nyanc, ninh se naaiv youc. Kuv gorx mienh muoz. Ga'naaiv ndaang naaiv mbuo nietv daaih ziemx nyei ga'ndiev bun ninh jorm deix nyanc, jangx lorqc. Yie daaih mbuo la'nzaih nyauc, mbuo ndau yaac si la'haaix deix naaiv, maiv diuh. Mv diuh se haah zouv miev, haah zouv miev dongh diuh zeiz nyei. Jangx wuov diuh, hnoi yie jangx zoux la'kuqv. Mv baac ninh gorngv jangx oc, ninh gorngv yietv mbaeng yietv duic yietv dingh daaih, ninh haaix ndau haiz youh youh nyei, oix nyei oc.